Дагестан. Ургъая Махачкъалаяс, эме вақт гъайрар хӀурматлу илдешар. Дагъистани радиоин эфири агъулчӀун сухӀбатар хучучӀая, ягӀин сухӀбат хӀязура къунаев чуаз бицӀмазаева Луизайра звукооператорди Зайнаб Вагьабовай. ЮркӀвалиян ая хабарарил. Радиоин Россиин лепиин диапазонди. Махачкъали вяшна гӀуфу дерхид, Дербенти вяшна якъу дерчӀуд, Хасавюрти вяшна васад ФМ-дин. Яа цӀагӀуфут ПНВ-ди угӀагъзур накъат ПСА цӀагӀуи абкъанингуна президенти Урусетин Владимир Путина хуруная талаблама кӀеч вакилрис Федеральный Маджлиси Урусетин. Һәм мәракайл алхуная агъзурна хибуверш инсан. Чиланар Советин Федерацин, вакилар Хукуматтин Думайн, чиланар правительствин, килар Конституционный Верховный Сутарин, губернаторар, председатель закона радиха Маджлисарин валаятарин Урусетин, маллабур Хукуматтин Ахтиариная Динариас, Элдин Палатин, Килара, ҳәр валаятари ас, удиҳаятари кесра кеҳа хабарчи бирин, идара бирин. Талабин кеч Федеральный Маджлисис мегелим ке тәди хазура къуная кеджири кес э из кучучай ами. Ме карди қас кеттир хуни президенти Урусетин. Ми пуни хин хеден харакат қай Кучун кандая дуланажагдин канаат велдин технологический курарик баган ягас адар тейхи хукуматтин. Жала аяден суалар гадуна ая ликинар ая милатрин проектори. Арила кун кандая хем бир хукуматтин багу кас алгузуна. Һәр хавларикес инсанарин талаблама курри кучавей. Гургай атуна инсанарикай. Инсанарискандая фәр миндая архас. Гузуна ая духубабрик архайнди шимишкас верегилди жала мукари шаврари районари хурари жала хукуматтин. Идихала аркай ая курар акас алучунканди харакат кай жала бурай. Кяна кеудихай гадуни суал президенти шунюкар хабарикас пара һәр хизанди хукуматтин. Микеттир хуни гуджулу хукуматкас инсанар айкандипуна жала курар аслуи деп хеме кардилисе. Фиден шунюкар хас ичина се исалас уфу исалас финшинтар хагибра хакигон хас ичина фиақас эмбрифас атруқас ичина хукуматтис. Ахиран гелай акадугуная хисабари лихи хукумати ешемишве ая вяшна ягцурна ери миллион инсан лабчук э манзилари қуттурфуна. Хемиштихуна ая ахиран инсари уазур пе исари ласварт хуйчун шунюкар хабар кумакка қас ирцанди ая хала хукуматтин багуқас хасалучая. Ичира лидиан вартве адава фиқас пичина чук ая хала ваджибар хуркай адава жала хизанарис ухас шунюкар. Иди хала январдин вазаллас хаме исан хизанарис ачедаве аятрис хайр у ахунканди ая дехан қиматилас ешемиш хебас инсандис алчарха адава хаба мебис ирцангилди хасес сатпе ут пешунюкар хегуна һәр вазала кумак пулун исна сур хастехан шунюкарис ирцандавев хал ирцангилди хасе хибу ис хастехан. Калиб хәмебрин аслу эһәр валаятилас кәне кеч оқ мамлакати ме эцэс агзурн манатарилас варт һәр шунюкдис вазалам. Меке давай федеральный хазная ис кучуча ая пул хибутпе қара хабди хуная шунюкорис ерцурна уфу валаяти хукумати хемиса ачархай ая валаятара Уралдинра Сибирдинра Дальний Востокдин. Хибу ис алтушу хабра бабари читиве лухунариди айчу шунюкори қай атуна хулари кулах авей дава иттар тәми хегуна куррили айчугуна идихалла хучихай аячуаз ирцангилди аркагилди пул вajib кумак хибу исалас кучуна ери исра ери ис хункюр костехан учучагил хеме иса димари сет пеенвардиос уагзур накат пе исан хеме кумакара ирцангилди хизанарис хинарин хайр чук аячина ешемиш хас ве аяттис алча дарка хаба се инсан дистехан хеме курара кили гаригилди арис се арзаликина вajibин кежра файди хаба хеме курара хатти акас атрука гилди кучеве каттеве үчүрериди электронный капы хукуматтин инсанарифас. Кумак акункандая хизанари чук хайр ачеве аятарис. Хаскандея тарис عود пехи бут пешун юквар. Хальдес уағзурна ерхит пи исалас мич ирценде уй уағзурна қаны сет петтистен пул материнский капитал. Хеме программа қар ирхар қағилди уағзурна қаны ерхит пи исан ахираристен. Кечук сет пеен вардис уағзурна қат пи исан материнский капиталин калиб хуна ая يقواش أغزرنا يخصرنا يرخي أغزرمانا هل دستان رمي پول إرценди أويف عد пешунюки будь петтер хегуне ахал учихая ая қара вартар қағил материнский капитал عد пехи будь пешунюк хеттерис вяшна عفتур أغزرمانات алчихуна Сет пешунюк хеттерис ирцен ғилди قواش عفتур أغزرمانات همشتي خزانرис аттархая ая ерхи вяшна терхи ағзурманат. Хәр иса хәми қучаркай ая процентарым. Меке давайхи бут пешунюкхе хизанрис нага ипотека ин кредит кея хаба яқувашны үфтур ағзурманат хөкүмәттен багу қас қарта ғилди. Хәмишти хала қас хайсе четин велар пара шунюк каркая хизанрин хулар муқар ғушу барят. Қара мактабариди кечуна ия бити классари ая шунюкорис хава ирцеғили бая магара мактабари жалыбри авери ғилде интернет рақа дартай, кане ғилди, кане жүре ғилди, дарсар ғас вере ғилди. Бабарин қабақай мактабариди кечушуха башы нюкори алғузуна авиа классный руководителяра, мекар аққубақас қочика ғилди ваджиби қиди үфу ағзурманат, 7 сентябрь дилас, федеральный хазная ас. Һәр валаят алучун канде ая ке удя кеғди ва чипин вузар мактабар, Киркуха башунюкар қабылақас вереғілді, ақун кандая. Һәр лазим иде пешебряз, ғадюная қучун кандая суалар сағлуғ велдинра. Кура лухунари қасра валайти. Һәр инсан илгон ғилди, курар арқай чаб хемуқари. Ғадю ғилди суалар ақун кандайден, духуба бурбадала конституцияра, хукуматтин, правительствоин, председательра, чиланара, аттива ғилди, арқа ғилди, вакилари хукуматтин думайн. Авала президенти алинди, хәме бір лухунарил. Қар ацун сая корари қаз рафай шунканди аяттари қаз хукуматти, архайнди эшимиш хебари қаз ғадюну уи һәр жүре суалар джалла багар фахумақуна. Хәме бір чинчуаз джалла аттар куна қақасе че сая сухубатари. Дагыстан валайти Владимир Васильев фойшуная мажилис мисал гадюну суалар қуққуна аятар акор қучату бар қаз валайти валайти хатти халдис фойшуная қунайден духбабрилди ижевелим багухти хуруцуная аяф аргоя хава акорин фойшуная марака брилди وعظونة أميت بإيسا روسيتقاي مسامي خاركت ترحوني همين ويا درسريل دي ولايتي فاس أطرقوني تشق ورغل دي أقاس أواري بر أكورين قابرتزنتي دهن هل رمحل ديز دحوبة بر أرقاي أمي تريخونا عكورين چلر إرحونا تأيت أغنر جل هم كورر أرقاي أيف كمكيل سباقو قاس دحوبة درقاي قيمتر عكورين خوني مسا غرغبر فهم قون كنديا كورر قصر وقتونيا خبر أرقاي الإنسان ريس عكور قديخ جل كورر حساب قنا خبدي جل هم سؤالر حركة كي كلي غريغلدي أتر كنا أيدين كورر قصر أقنا تري قصر لازم إدت تري قصر تامي سكر لخوا الشركة قنا أقاقوني руководитель Дагыстан ди أكورين чаларин идарин Владимир Сышикова. Яғай яғас Хамиде ханга кеттушуна сет пегелай верегелди атруқуан ая хабчи хиша қас авари бархегуна курарис электроэнергии пулулди хисаба қугун аттаркая уяшн 3 миллион манна чавс яғай хемет ае иса хаяғарис рехатарак аяғарис фатуна ягу авари буртами хичина акорин станция брифас карақас атруқав қадыртай идев кеттирхуни Владимир Сышикова. Руководитель ди хаме идарын кучухуни ақақуни ақаскея курори қасра мехалдис миса мипуни хеса пунасае муқари аквар қадиху хабаса чуг гаҳди джалла хаме курар арқай аяв аквар қадар таис вереғилди валайти ана хаме кар килиғас иқрар қунаев уағзурна қат пи иса цае ха бара аквар ис атруқа трансформатор алиен ғилди сыт пегелі дағустанди кепара гажулу идеттерикес артай ая яхцурнахи бу. Мегавольт амперар ая. Хара пуни Владимир Сышукова хая пуна хяк уяшна ирчу трансформаторара подстанция бура хаме буркедавай хасе харакати подстанция бура церхид мегавольт амперар аятар нагашаурди сарай унди аквар қади хучина файдина хаме подстанция аквар есверигилди ая хастихан авал миштин задава қадауи хин сатпет валаят рекес хаме курар атрукаяв. Пункеттерхуне Владимир Сышукова. Докладе Юрк Алиехаба Дагустан валаете хати баркалла пуне файшунайдян кардикас руководитель дез Дагустане акури идарин. Чун Юрк Алине ая хабарырил сагдя турайчу.